Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енри заводсем малашлӑха шанса ӗҫлеҫҫӗ. Экро предприятире ҫӗнӗ цех уҫӑлчӗ. Тивӗҫлӗ награда паян тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан ҫамрӑксене Чӑваш Республикин патшалӑх премине пачӗҫ. Шӑпӑрлансем хӗрӳ тупӑшура. Тӗп хулари 143-мӗш ача садӗнче шашка турнирӗ иртрӗ. Екра предприяти паян ҫӗнӗ цех уҫрӗ. Кунта тепӗр 500 ҫын ӗҫ тупӗ. Ку предприяти ҫӗнӗ технологисемпе наука тӗпчевӗсене мала хурса ӗҫлет. Шӑпах ҫакӑн йышшисем кризис тапхӑрӗнче те аталанма май тупаҫҫӗ. Иртнӗ эрнере ҫеҫ Канашра хими хутӑшӗсем тӑвакан предприяти уҫӑлчӗ. Пӗлтӗр инвестици проекчӗсем пулӑшнипе республикӑра 1000 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Ак ҫак шкапсем пирки электростанцисемпе подстанцисен чӗри теҫҫӗ. Вӗсем унти мӗнпур объекта тата тытӑма ҫыхӑнтараҫҫӗ. Автоматика тата микропроцессор шкапӗсем, пысӑк вольтлӑ электродвигательсен хӑвӑртлӑхне йӗркелекен тытӑмсем. Кунта кӑларакан автоматика паян ют ҫӗршыврисемпе танлашма пултарать. Хӑшӗ-пӗрне вара Раҫҫейре урӑх ниҫта та тупаймӑн. Мӗншӗн тесен предприятире хӑйсен наука тӗпчевӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Урӑхла каласан, кунта электротехникӑна пуҫтараҫҫӗ ҫеҫ мар, ӑна шухӑшласа та кӑлараҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла кунта ҫӗнӗ производство корпусӗн пӗрремӗш пайне хута янӑ. 4500 тӑваткал метрпа танлашнӑ вӑл. 800 ҫын ӗҫ вырӑнӗ тупнӑ. Паян цехсем тепӗр 14 000 тӑваткал метр хушӑнчӗҫ тата 500 ҫын ӗҫ тупӗ кунта. Хам ӗҫре кашни ҫул, кашни уйӑхра пӑхатӑп, ӑҫта мӗнле производство уҫма пулать. Эпир влаҫ органӗсем, бизнес сообщество пурне ӗҫлейместпӗр. Пирӗн тӗп тӗллев вӗсене валли лайӑх майсем туса памалла. Майсем мӗнле? Вӗсем хӑйсем ӗҫлесе илнӗ укҫа-тенкине ҫавнашкалах банк организацийӗсенчен илнӗ укҫа-тенкӗне хурса, инвестици укҫа-тенкине хурса ҫӗнӗ, лайӑх, вӑйлӑ производствӑсем туни вӑл савӑнтарать. Кунта ӗҫлекенсем ҫамрӑксем ытларахӑшӗ практикӑна килнӗ те ӗҫлеме юлнӑ. Ӗҫ укҫи вӑтам шалуран самай пысӑкрах. Шӑпах наука тӗпчевӗсем ирттерни, вӗсене ҫӗнӗ технологисене шута илсе пурнӑҫлани пысӑк тухӑҫ илме май парать те. Ҫитес ҫул кунта производство комплексӗн виҫҫӗмӗш черетне хута яма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Коррупципе кӗрешмелли ҫул-йӗре правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев координаци канашӗн черетлӗ ларӑвне ирттерчӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, сывлӑх сыхлавӗ та вӗрентӳ тытӑмне аталанма хыснаран сахал мар укҫа-тенкӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне 2008-2015 ҫулсенче 3 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Республикӑри шалти ӗҫсен министерстви патшалӑх тата муниципалитет пурлӑхӗпе усӑ курнӑ чухне йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе профилактика ӗҫӗсем вӑхӑтра ирттерет. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче час-часах пациентсем ыйтӑм ирттереҫҫӗ. Ҫапла майпа специалистсем ҫынсене медицина пулӑшӑвӗ тивӗҫтернипе тивӗҫтерменнине тӳрремӗнех пӗлеҫҫӗ. Ыйтӑм ирттерни коррупци тӑвас ӗҫрен хӑтӑлма пулӑшать. Сывлӑх сыхлав организацийӗн ӗҫченӗсемпе саккуна пӑхӑнма чӗнсе калакан семинарсем, ӑнлантару ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енри вӗрентӳ министерстви студентсем хушшинче социаллӑ ыйтӑм ирттернӗ. Вӗсенчен кашнийӗ тенӗ пекех саккуна пӑсаканпа тӗл пулсан коррупци ҫулне пӳлме хатӗр пулнине каланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫынсен юридици пӗлӗвне ӳстермелле, хӑш чухне халӑхра ӑнланмалӑх ан ҫуралтӑр терӗ. Ҫамрӑк ӑсчахсем, спортсменсем, культурӑпа ӳнер ӑстисем паян республикӑра ҫамрӑксен премине илме 15 ҫын тивӗҫрӗ. Вӗсене правительство ҫуртӗнче чысларӗҫ. Преми лауреачӗсене ятарлӑ комисси палӑртать. Кӑҫал конкурса 30 ытла ҫын хӑйсен чи лайӑх ӗҫӗсене тӑратнӑ. Сумлӑ наградӑна вара тӗрлӗ тытӑмра ҫитӗнӳ тунӑ 15 ҫамрӑк тивӗҫнӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Ен правительствин тӗллевӗ пултаруллӑ яш-кӗрӗме пулӑшса пырасси терӗ. Ӑслӑлӑхра, техникӑпа производствӑра, литературӑра, культурӑпа спортра, вӗрентӳре, сывлӑх сыхлавӗнче уйрӑмах хастар ҫамрӑксене Чӑваш Республикин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 600 пин тенкӗ преми парса хавхалантараҫҫӗ. Ҫамрӑксен патшалӑх премине Чӑваш Енре 20 ҫул каялла йӗркеленӗ. Патшалӑх премине илнӗ ҫамрӑксем тӗрлӗ тытӑмра вӑй хураҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Алексей Репинпа Дарья Рябцева та сумлӑ наградӑна илме мӗншӗн тивӗҫнӗ-ха вӗсем? Кун пирки пирӗн сюжетра. Ҫак схемӑсем ҫине пӑхсан ахаль ҫыннӑн куҫ-пуҫӗ алчӑрса каять, нимӗн те ӑнланмалла мар пек, анчах та Алексей Репиншӑн мар. Ку схемӑсене каччӑ хӑй шухӑшласа кӑларать. Мал ӗмӗтлӗ инженер-конструктор Шупашкарти техника тӑвакан пӗтӗм тӗнчери инжиниринг компанинче вӑй хурать. Ҫамрӑксен премине ӑна «Агромаш» трактор валли трансмисси шухӑшласа кӑларнишӗн панӑ. Сӑмах май, ку техника ял хуҫалӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ. Лартма та, акма та, ытти ӗҫсене пурнӑҫлама та меллӗ транспорт. Тӗрлӗ климат условийӗсенче шанчӑклӑ ӗҫлесси шӑпах трансмиссирен нумай килет. Конструктор ӗҫне Алексей ачаранах килӗштернӗ. Ку ӗҫ нумай ҫӗннине, халиччен курманнине пӗлме хистет, тет вӑл. Ҫавӑнпа та хӑй пурнӑҫне инженер-конструктор профессийӗпех ҫыхӑнтарасшӑн. Малашне те ҫӗршыва кирлӗ проектсем шухӑшласа кӑларса пурнӑҫа кӗртесшӗн. Дарья Рябцева проекчӗ вара ҫӗршыв шайне ҫеҫ мар, тӗнче шайне тухнӑ. «Нарспие вулатпӑр» акци ҫулталӑкри халӑх проекчӗ пулса тӑчӗ. Чӑвашла ҫеҫ мар, вырӑсла тата тӗнчери халӑхсен 20 чӗлхипе янрарӗ вӑл. Раҫҫей, Китай, Франци, Перу пӗтӗмпе 29 ҫӗршывра Нарспие вуларӗҫ. Пикене литература, культура тата искусство енӗпе ҫитӗнӳсем тунишӗн чысларӗҫ. Паллах, проекта пурнӑҫа кӗртнӗ чухне нимӗнле награда ҫинчен те шухӑшламан, тет Дарья. Ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхне вара хӗр ӗҫе чунтан тӑрӑшса тата юратса пурнӑҫланинче курать. Ывӑл-хӗрӗ ашшӗ-амӑшне хирӗҫ Шупашкарти 143-мӗш ача садӗнче паян «Ладья» ятпа шашка турнирӗ иртрӗ. Тупӑшу хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа тата ҫӗнӗ туссем тупнипе вӗҫленчӗ. Шашка ӑс-тӑна аталантарать, шухӑшлама вӗрентет, чӑтӑмлӑха ӳстерет. Ача садне ҫӳрекенсем, паллах, хальлӗхе кун пирки тавҫӑрмаҫҫӗ. Вӗсемшӗн кирек мӗнле ҫӗнӗ вӑйӑ та интереслӗ. Шупашкарти 143-мӗш ача садӗнче паян шашка турнирӗ иртрӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ӑс-тӑн тупӑшӑвне уҫӑ сывлӑшра та ирттерме пулать. Ҫавӑнпа та сӗтелсем вӑйӑ лапамӗсем ҫумӗнчех. Вӑййа ытти ача садне ҫӳрекенсем те хутшӑнаҫҫӗ. Хула тата ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче тупӑшнӑ ачасем те пур кунта. Анчах чылайӑшӗ шашкӑсене куҫарма вӗренет ҫеҫ-ха. Ҫавӑнпа та тӳресем ҫирӗп хакламаҫҫӗ, пулӑшса, вӗрентсе пыраҫҫӗ. Кӳршӗ сӗтел хушшинчех ачасен ашшӗ-амӑшӗ. Шӑпах вӗсем пӗчӗкскерсене тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Малашне каҫсерен пурте пӗрле пуҫтарӑнсан вӗсем ҫемье турнирне те ирттерме пултарӗҫ. Пӗчӗкскерсем пӗр вырӑнта нумай вӑхӑт тӗк лараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗрисем шашка сӗтелӗ хушшинче ларнӑ вӑхӑтра теприсем тӗрлӗ хускану тӑваҫҫӗ. Музыка искусствине кӑмӑллакансем ҫак кунсенче чӗнчипех палӑрнӑ кӗвӗ ӑстисен хайлавӗсемпе киленчӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ черетлӗ сезона оперетта фестивальпе хупрӗ. Иоганн Штраус, Франц Лагерь, Имре Кальман кӗввисене куракан патне ҫитерес тесе ҫӗршыври паллӑ театр солисчӗсем тата Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн пултарулӑх ертӳҫи, тӗп дирижерӗ Ольга Нестерова тӑрӑшрӗҫ. Пирӗншӗн театра килекен кашни ҫын хаклӑ. Куракансем пирӗнпе пӗрле аталанса пынине, оперӑпа балет искусствине ытларах та ытларах юратма тытӑннине сӑнама уйрӑмах кӑмӑллӑ теҫҫӗ артистсем. Закатный час, когда ты закружит нас, и пары лучше нет, чем наш дуэт. Сильва опереттӑпа гала-концерта Санкт-Петербургри музыка комедийӗн театрӗн ҫӑлтӑрӗсем Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артистки Ольга Лозовая тата Иван Корытов хутшӑнчӗҫ. Солистсем Шупашкарта унччен те пулнӑ. Ҫак артистсен номерӗсем хореографипе, вокалпа пуянскерсем пурне те питӗ килӗшнӗччӗ. Хальхинче те куракансене савӑк кӑмӑл парнелерӗҫ. Кӑҫал фестиваль хӑйне евӗрлӗхӗпе тӗлӗнтерчӗ. Сцена ҫине опера юрӑҫисем кӑна мар, Балет артисчӗсем те тухрӗҫ. Уявра Марица, Мистер Икс, Сильва, Летучая мышь опереттӑсен арийӗсем янӑрарӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем юратнӑ артистсен пултарулӑхӗпе авӑн уйӑхӗнче киленме пултарӗҫ. Ун чухне черетлӗ сезон уҫӑлать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.